Kòrsou. No ta pa nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Bon bini un bia mas den nos programa di deporte di tur dia di siman, kuminsando for djaluna te ku djabièrnè. Awe ta djaweps, dia 21, nos ta ei pa trese bo e notisianan di deporte manera semper nos ta hasi pa bo. I pa kuminsá, un saludo pa Erika Mercera, un saludo pa Wati Sandoval Cristobal. Emerenciana kabes di mundo! E lema di Feliciano, tur kos bon pa Wòti, Wòti. Nos tin wak un chèns pa nos trese Wòti su stèm den e programa aki ya hende nan sa ku Wòti ta. Nos komprendé Wòti ta na Boneiru. Sí, nos komprendé. Sí, sí. Wòti ta na Boneiru. Pero Gonzalo, ta un bon pregunta tambe pa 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 nan pa wak si e oyentenan sa dikon mi ta yam'é kabes di mundu. Sí, esei pronto. Bo kier a bis'é el awor aki? Bo ke Bo bis'é ainda. Bo no bis'é Laga nan ainda. pens'é. Laga nan pens'é. Laga nan wak si nan sa Sí, sí, sí. dikon mi ta yam'é kabes di mundu. Ok, esei ta kòrda bon entre Feliciano ku Wòti. No, i su tata i su mama. Ah, ok, bo, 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 bo. Ya, esei mi ta ansioso pa nos ban sa. Sí, awe kos a bir, ya, teori nos tin ku bai tende e historia ei di, di Feliciano mes, ta dikon e ta, e ta usa e lema ei. E ta interesante. Shownan tur, awe nos tin nos notisianan di deporte. Nos ta bai ranka sali mesora, nos tin deporte di volleyball awe, nos ta bai purba wak ku nos por haña kontakto ku Shen Chayen Tukay. Nos ta chèk ku nos studio manager ku e por haña kontakto ku si si ku e por tuma kontakto ku Tukay ya nos a hiba un kòmbersashon kuné riba e weganan ku tabata tin den fin di siman ku a tuma lugá na e kompleho di Jorge Nicolas. Ta tin algun partido di vòli ku a tuma lugá tantu di damas, tambe weganan komersial. Nos tin e na liña. Chayanne, un felis atardi, bon bini den nos programa. Bon tardi, bon tardi. Sí, bon tardi. Tur kos ta ok. Dja weekend pasá bosan tabata tin e torneo di vòli ku bosan a kuminsá kuné. Konta nos kon a bai ku e torneo aki. Bon, e torneo a bai bon. El a kuminsá, e mester a kuminsá short, pero nos a kaba manera tijd semper ta mei ora atras. Pero el a bai bon, e no a kaba lat. Dus nos tabata den tres pool, kabayero, damas ku komersial. Anto ya, tur hende a hasi nan best pa nan por ta den final e weekend aki. E si, nos a mira tambe e skema wòrdu mandá tambe dje weganan ku tin e final aki. Pero e weganan bo ta tin wega di damas, tambe di kabayero i tambe komersial. Korekto. Anto bo tin e skornan kon e weganan a desaroyá? Um, sa dor ku e wega nan ta muchu kon explica bo. Um, mi no tin e score nan huntu ku mi, pero el a bai basta bon. Ke men, um, caballero i damas nos a hunga um, best of three, 25 ke men di dos set 25. Anto comercial nos a hung'ele um, mei ora, dus 5 minuut pa banda. Ok. Dus nos no a laga e comercial bai hopi largo, pasobra un wega normal hopi largo ta casi un ora, tin ora un ora i mei. Anto pa comercial nos a mantene te na 85 minuut pa banda. Nan tabata un best of three den e setnan? Um best of three tabata ta caballero cu dama so. Dama so, otro nan Esnan cu time limit. Esnan cu por hunga volley. Ok. Si. Ja. Y e weekend aki, ki nos por verwacht di volley e weekend aki? So, nos comprende te weekend aki ta bay tin e wega finalnan. Um, si. Um, weekend aki tin semifinal cu finalnan. Um, ja. Manera tur hende sa, um, volley muri hopi rato, pero awor cu nos a bezig haciendo nos best. Um, Tirsa Richards a sali abri porta pa pusha pa pone e torneo ku tabata tin tres siman pasá volgens mij. A tabata un éxito, siman pasá tambe ta un éxito, entonces ya sabe aki tambe meun ko. Ok. Dus, e ta bon. Tin hopi fanátiko ta bin, dus e ta bon. Ok, bo kier a invitá e fanátikonan pa e siman aki? Bon, tur hende ku a bini siman pasá, wak pa boso ta e siman aki, esnan nobo tambe ku ke bini, nan ta wèlkòm. Entrada ta grátis, tin bar, tin kushina. Dus bin enjoy, bin enjoy bo tim. Anto nos ta kuminsá prepará pa òktober, pasobra òktober tambe mi ta pone un vòli. Tambe ta bai ta tres kategoria, damas, kabayero ku komersial, pero ta bai bira un toke un tiki mas, komo mi splika bo, riba level alto. Dus ta bai tin dos tim di mucha muher di Kòrsou, tres tim di mucha hòmber di Kòrsou, anto dos tim komersial di Kòrsou tambe ta bini. Dus ta bai ta. Cosa interesante. Oktober. Ok. Sí, ta bai ta shete ku ocho di oktober, ta na e siman di regata. Shete ku ocho e ta bai ta, dos dia trai otro. Ok, bon, interesante. Pa nos sa dje esei. Kier mea na e siman ke tin e finalnan di volleyball. Nos ta verwagt ke men, ok, nos ta tuma kontakto ku bo tambe ora den otro kurso di otro siman pa nos mira kon esaki tambe a bai, ken a bira kampion i despues pa nos kombersá riba esun di òktober. Sí, sí, sí. Sowieso nos ta hasi nos bèst pa manda e resultadonan pa boso. Anto, ya, Volley tin ku kuminsá drai bèk. E tabata morto. Nos mes al zongadó hopi a rebibé. Dus, ya, esnan konserní, si nan mes un por hasi pa lanta e Volley, nos mes tin ku kuminsá hasi un kos hopi. Lema di defuntu George Nicolas ta, Laga bala lora. Dus, Vale, Volley tin ku drai. Korekto. E kon palabra ku keda morto. Juist, juist. Ok, danki Cheyenne. Nos ta tuma kontakto ku bo den kurso otro siman. Bon, Jaffe, thanks. Bo ta tene di mi otro siman. Ok, bon. Esei ta Cheyenne Tokay, nos a kombersá kuné over di volleyball ku tambe ka drei weekend pasá i e siman ki weekend aki ta e parti final di volleyball. Nos wak nos a haña e resultadonan si di weekend pasá i nos wak ku nos tin e te ainda. Korekto, si nos tin algun resultado si, sigur den e parti di Comercial tabata tin weganan ma Nadia Snek cu ta participa den e torneo a enfrenta The Challenger na un door set caminda Nadia Snek esaki na un pa time limit mi ta kere nos mira Nadia Snek a gana cu score den e prome set 33 pa 12 den di dos set tambe nan a gana cu score di 33 pa 17. Di bo tabata tin Rocargo Logistic tambe a enfrenta Fundacion Maria Dal Caminda ta Fundacion Maria Dal den dos set. E prome set nan a gana 23 pa 15 y den di dos set nan a gana 24 pa 17. JICN tambe a enfrenta The Challenger, nos ta kere ki nan si, na caminda cu JICN a gana Den dos set, nan a gana e prome set 26 pa 14 y 24 pa 19. Bo tabata tin FMD tambe ka enfrenta Eagle Eye. Y aki nan tabata, esaki ta segun mi, ok, FM a gana un set 23 pa 27 y Eagle Eyes tambe a gana otro set 27 pa 11. Esey ta den parti comercial. Nos wak den e parti di e tantu di hende hòmber, bo tabata tin Jets ku a enfrentá Liceo, nan a bai den un dos sèt kaminda e best of three, kaminda akinan Jets ta gana e seri ku skor di dos pa nada, nan a gana promé sèt 25 pa 22 i. 25 pa 20 den e dos setnan ku nan a gana. Den damas bo ta tin Angels ku a enfrentá Tiof Tiofilo Tiofilo. I aki nan ta Tiofilo ku ta gana e seri aki ku skor di den dos set 25 pa 21 i tambe 25 pa 18. I den wega di hende hòmber tambe Liceo a topa Challenger kaminda Challenger ta gana e set dos pa uno. Den e prome set Liceo ta gana di Challenger 25 pa 20 y den di e dos otro setnan Challenger ta gana 25 pa 17 y 15, 20, 15 pa 13. Esei ta e resultado ku ta tin. Den otro wega tambe ku a kuminsá tambe ka hunga fin di siman tabata Jets kontra Challenger. Kaminda ki nan ta Challenger un bia mas ta gana su set, a ta gana e serie skor di dos pa un, kual den e promé set Jets a dal Challenger 25 pa 21. Den e dos otro setnan Challenger ta gana ku skor di 25 pa 19 i 15 pa shete. I asina esei tabata e resultadonan di fin di siman. Tabata tin otro wega tambe ku a tuma lugá den e parti komersial tambe den fin di siman. Tabata Nadia Snack a enfrentá JCN. Kaminda den e promé sèt JICN ta gana di Nadia Snack ku skor di 21 pa 16. E otro sèt Nadia Snack ta gana ku skor di 20 pa 16. E otro partido di komersial ku a tuma lugá ta Rocargo kontra Eagle Eye. Akinan Eagle Eyes ta gana su dos sètnan, e promé 20 pa 16 e di dos sèt 24 pa 22. Esei ta e parti di volleyball ku a tuma lugá den fin di siman i e fin di siman aki ta e parti kaminda ku bo tin e weganan di semifinal i tambe final ku lo tuma lugá. E weganan ku ta programá pa e fin di siman aki ta Teofilo ta bai enfrentá FMD den e parti di damas i FMD ta bai enfrentá Eagle. Angels. Nan ta bai topa den fin di siman den e parti di damas pa saka e semifinalistanan e final pa bai final y den e parti comercial bo tin e team di JICN ta bai enfrenta Eagle Eye y tambe Nadia Snack ta bai topa FMD pa e tercer y cuarto despues pa yega na e finalnan di e parti ey. Mescos tambe den e parti di final di Caballero, final ta bay entre Jets y Challengers, e gran final di Caballero den e torneo di volleyball e fin di siman aki. Ke men di volleyball ta bibu, ke men di tur hende por Haña caminda pa Jorge Nicolas, Complejo Jorge Nicolas y bay disfruta di volleyball y kedando pendiente p'e gran torneo interinsular cu lo bay tuma lugar den luna di october. Den otro siman nos ta sigui combersa cu Chayenne Tokay con e weganan a bay tuma lugar. Nos tin yamada ta drenta, nos ta bay riba wak ta ken nos tin cu ke bay den aire. Pa asina nos sigui tambe ku nos notisianan di deporte ku nos tin e siman aki òf sigur sigur e dianan ku ta tuma lugar. Nos tin den parti di deporte mas di deporte lokal awe ku nos por manehá pa bo ta ku si laga nos chèk un ratu. Hey rumannan esaki ta pa nos amantenan di futbòl. Nos tin yamada? Woti! Ok! Kabes di mundo! Ok! Un felis, felis, felis atardi u tur kos bon, Woti. Oh, mi kulpa ta ku e kippenvel aki di bai tende bo stem. Woti, tur kos bon? Kon kos ta, Renzo? Tur kos ta bon. Un felis atardi. Bon trabou. Bon, danki. Konta nos, kon tin? Kon bai? Kon ta ke preparashonnan pa mundial? Guarda bo, nos tin un afspraak. E dia, e dia aki mi ta na Boneiru. Sí, sí, sí. Nos, mi tin, nos tin, nos tin un afspraak. Sí, mi ta laga bo sa. Ok. Bon. No, mi tin un remarke. Ayera, um, Fundacion Weggy Numero a pasa 4 miyon dollar pa bocht. Ya? Pa lokual ta trata e parti di fondonan pa deporte, ya, kultura i otro. Pero den e disertashon di e diputado, ya, nunka minda den e partinan ku el a menshoná Amas Ballpark, el a menshoná La Sonrisa Ballpark, ACC, e no a menshoná Stadion di Playa, ya. Promé el a bisa Stadion di Playa no ta bai nunka minda, Stadion di Playa ta keda einan. Despues el a bisa Stadion di Playa no por keda einan. Despues ki ta pasa? Awor aki bon ta hopi hende ta pidi pa e stadion ta bon pa nan por mira e selekshon di Boneiru hunga na Boneiru. Korekto. Ya. Kiko ta pasa? E diputado no ta menshoná ni stadion di Playa ku ta James Kroon. Es mas, enan di drag strip no. Bo ta duna un speransa. Hendenan ta wardando años kaba pa un pista di drag. Tampoko bo ta duna nan speransa. Bo no ta menshoná nada di drag den bo asuntunan ku bo a menshoná. Ke men di kon nos ta traha asina aki? Tur tur bon intenshon. Ablief? Abo prima ta. Si mi prima ta. Mi ta mi ta rabia. Pero mi ta bisa asina aki kon ku bai kon ku bini. Ta faha tambo. Sikiera e stadion di playa ku drag strip menshoná algu di nan diputado Kroon. Ya. E ta e ta zona manera ku bo ta ku bo ku bo no tin interes ni pa e selekshon di Boneiru hunga na kas. Ya. Si, korekto. Esei tabata mi preokupashon awe. Ya. Nos tabata kla pa asuntu di mundial. Mi ta drop in pa nos por papia riba diferente poolnan, no berde? Ya. Di mundial mi tin nan mas o menos den mi telefòn kaba, nos por papia di nan awe. Ok, Wati, mi ta kere mi ta mi ta papia ku Feliciano ku nos por hasi un programa di deporte kaminda ku bo ta. No ta problema, mi por bin studio tambe, no ta problema. Basta studio por mesa. No tin con mi defensa ta diga bou. Pero mi por bin studio, basta ta ok den studio, manera semper ta ta semper ta ok. Por bin studio rato tambe nos por papia di deporte. Ok, danki Watty. Mi ta kere den nan ta hopi contento. Cabes di mundo! E parti ey no, Feliciana keda pa bin splica e historia di cabes di mundo Ku tur eseinan, òf bo tambe por bin huntu ku nan un dia ta nos ta kòmbersá over di kabes di mundu. No ta problema. Ok, danki mi ruman. Si, ayo. Si, bon, esei ta Wòti, e nenan lo ta kontentu woi di tende Wòti su stem. Sigur, sigur, skèrpi manera semper nos mes no a para ketu na loke ku diputado a papia. Lo ta bon pa trese diputado den studio pa nos ban hasi tur e preguntanan ei ta dikon hasi tantu propaganda. Si. Juisto, korekto, pasobra ora ku selekshon di Boneiru a bini ku tur hende a bai risibí nan na aeropuerto, tur hende a papia bunita, shownan, nos ta na mas o ménos shete luna, nos por bisa seis luna. Nos tur hende na liña, yamada bo ta den aire? Bon tardi. Sí, Bon Max, tardi, Irene. kon Bon ta bai? tardi, Feliciano. Kon ta, kon ta? Wati, bo kuminsá. Mi kulpa ta kueke papel aki pasobra m'a tende bo stem bo mesa. Te mi ta manda un bon deseo pa u pa u bira mas miñó pa u por yega kaminda bo mester ta. Ya. Ki bo tin pa nos? Anto anto tambe mi tambe papia maske diesinku diesinku a pasa kaba hasi un luna ku nos a bole p'e Seleccion bole cas. Nada no wordo haci ainda, ni den parkeerplaats di Life Stadion, ni pa kite botonan y nada. Juist. Ta pesey mi ta bole bin diesinku, e otro diesinku mas despues aki mi ta bin un tiki mas pisa. Mi ta kere, Max, mi ta kere nos como parti bon fanaticonan di futbol, di deporte, ta bon, e diesinku ta mucho leu, mi ta kere ta un cos cu nos tin bay pone presion. Tambe mas seca, mas seca, mas seca, mas hende bin tambe e ta bati nan cabes pa nan mira buta algo. Ke ke men di, por ehempel, un accion caminda nos ta bay un manifestacion dilanti stadion ey, trece tur trucknan, tur hende bini pa pone presion pa nan drecha stadion, parkeerplaats y stadion pa nos haña. Sí. Ba pasa nan ta yera, ba mira nan ta corta yebra. Ta ku ta yebra da iso nan ta korta. Ja. Ok. Bon. Danki pa bo remarke tambe. Sí, berdad. Nos mes no a para ketu na loke ku nos a sera e liña di telefòn un ratu asina aki. Dje sigui ratu bo por yama bèk pa duna bo komentario i sigur riba loke wou a ta trese dilanti pasobra nos no a para ketu na esei, berdad. Berdad, Nos hende ku tantu sèn i wòrdu hinká den koi deporte, anto e kosnan prinsipal manera un drag strip, manera wòrdu a trese dilanti e parti di stadion, tantu e primintimentunan ku ta tin ku ta lo bai traha pa pone un un tereno den estado adekuá pa nos por haña selekshon di Boneiru hunga na Boneiru e próksimo añanan i den futuro Pa loke ta trata nos weganan internashonal ku tin ku wòrdu hungá. Kermendi, esei nos tin ku bai trese diputado James Kroon den e programa aki, kaminda nos lo papia kuné p'e tambe splika kisas el a lubidá òf kisas tin un otro plan òf kisas en bèrdat stadion lo no ta riba e lista pasobra e plan ta. pa move stadion for di den Kralendijk. Djis aki rato Feliciano ta bek tras di e konopinan, kisas mas hende por yama pa duna nan komentario riba e parti aki i ami lo ta kere un manifestashon pa pone preshon pa nos tereno i badanan sigur un di nan mester wòrdu drechá pa nos por haña selekshon di Boneiru hunga na Boneiru otro aña ora tin e weganan di Nation League i otro kompromisonan internashonal ku Boneiru tin pa kumpli kuné sigur riba e parti e deporte di futbòl. Nos wak otro notisianan di deporte ku nos por kompartí ku bo. Nos pasa riba e parti di beisbòl di Liga Grandi. Nos tin pa bo akinan ku Gerrit Beck por bira hungador di mas estatura den Major League Baseball. Imagina bo, e kabayero aki tin un estatura basta altu, e ta parse nos un pitcher di Orioles Baltimore ku a wòrdu di draft, un dje hungadornan e ta wòrdu eskohé pa Baltimore Orioles den e draft ku tabata tin ta Gerald Beck. E ta midi dos punto dieseis meter. Imagina bo, e kabayero aki 2.16 meter di estatura, imagina bo riba e montíkulo ei, ku e velosidat ku lo bai ba, ta kon esaki lo ta. E ta interesante pa nos bai wak den futuro, den beisbòl di Riga Grandes, kon e kabayero aki ta bai perform riba e montíkulo pa Orioles di Baltimore. Di otro un banda notisia di beisbòl di Ria Grande tambe Puyol i Miggy Cabrera lo no hunga den World Baseball Classic. Tambe ta tiki interesante tambe. Den parti di beisbòl di futbòl internashonal bo tin Matthijs de Ligt ta firma ku Bayern Munich. Asina i mesora tambe ta abri kaminda pa un ekipo ke tabata hunga den dje promé a buska un brasileño pa bai okupá e puesto di De Ligt aya na Italia. Den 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 vòlibòl nos ta papia di vòlibòl awor atei aki nan nos ta informashon internashonal di vòlibòl ta Brazil eliminá di vòlibòl Nation League. Esei ta den parti di vòlibòl. Den parti di futbòl internashonal Guardiola ta desmentí interes den Neymar. Tur hende a kere ku tabata tin negosiashonnan ta tumando lugá entre Manchester City pa i Neymar pa asina Neymar bai forma parti di Manchester City i awor aki e DT mes ta bisa ku Guardiola ta desmentí ku Neymar. Nos tin un yamada na liña? Nos tin un yamada na liña, yamada bo ta den aire? Bon tardi, kon ta bai? Bon tardi, Alipio Gulu. Ya, mi a tende wòti, mi a skucha Renny su komentario i mi a tende tambe lokual ku deputado Kroon a deklará tokante e firmamentu bla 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 bla. Anto ora ku mi tende e kosnan en bèrdat stadion no a wòrdu menshoná den e asuntu aki. I mi a bel deputado Kroon mesora i el a el a kohe telefòn mesora tambe. Ta lo siguiente, el a bisa mi, ta lokual ku el a bisa mi ta bisa bosnan awor aki, el a bisa mi en bèrdat e no a menshoná stadion, pasobra den momento ki e nan ta negoshando over di stadion e tin un spesialmente pa esei, pero e ta permití Ku stadion tambe lo wòrdu derechá. Ke men ora e ta kla ku tur kos, e ta trese esei padilanti. Esei ta lokual ku deputado Kroon a kaba bisa mi ongeveer un dies minuut pasá. Ma kal kos Rene por busk'ele pa bin den un programa, ya e mes por papia tur kos over di eseinan. Oké. Danki p'e informashon. Bon, anto tambe mi ke tin algu ta brui n'e momento aki tokante un coach, mi ta bai menshoná nòmber wor aki, tokante un coach ku ta bisa e hugadónan pa no bin train den selekshon n'e momento aki. Anto ku ta en bèrdat ta esei asina, mi ta hopi mal kontentu, anto ora e FB mester kuminsá tuma medida over di esei. Ma ora ku mi a sa sigur sigur lo mi trese esei dilanti i menshoná su nòmber tambe. Ok. Danki. Bon. Bon. Danki Alipio. Kontentu di tende bo stèm. Asina manera ali pa trece dilanti ta informacionnan ya e tin bon contacto cu diputado. Mi tambe tin contacto cu diputado James Kroon y mi ta bay acerke, mi tin su number tambe, cu mi ta bay wak den curso di otro siman cu nos por trece den programa. So el a priminti mi cu ora ke bin bek for di Hulanda mi tuma contacto cune pa e ta den programa ya nos por combersa riba deporte en general aki na Boneiru. Otro informacion cu nos tin pa abo, nos ta keda riba e parti local awor aki. Feliciano ta bek, nos ta bay awor cu, hey rumannan, mañan anochi, mañan anochi na Stadion Antonio Trinidad ta bay tin tremendo partido di futbol di nos seleccion cu ta bay entre Aruba, Boneiru contra Aruba den e categoria di U diesshete. Na mañan cu ta 22 di juli na Stadion Antonio Trinidad e ta programa pa cuminsa shetor di anochi. Kier mencionan tur ban stadion ban apoya nos seleccion laga nan sinti laga ta e momento awor aki cu tur hende por mustra cu nos ta desea di tin partidonan internacional di nos seleccionnan Ora ku tin e tipo di eventonan asina aki pa nan tambe tuma lugá na Boneiru. Mañan e partido i ta. Keda pendiente, nos tin un yamada na liña. Yamada bo ta den aire? Renny Winklaar un bon tardi. Bon tardi. I tambe un bon tardi na e bon futbol e bon futbolistanan di Boneiru i tambe na e fanatikonan. Tende Renny, bo tin mester di haci propaganda mes, pasobra Boneiru e gusta su futbol. Mi ta sigura bo cu den e e stadion di Antonio Trinidad cu tin mas di mil hende ta bay drenta. Pa wak e wegi mañan? Pa wak e wegi mañan, sigur sigur. Si ke ta un wega internacional, sigur sigur cu e fanaticonan di bon futbol ta bay. Anto toca y mi kier a yama Wotty tam, mi kier felicit'el, sikiera su stem. No tin mester di kere sin de bes en cuando yama. Ba comprende wòti pa bo tòg kontetá nos kurason, pasobra nos ta sinti hopi falta di bo ku bo programanan i bo ta papia klarito, bo no ta papia spantá, skondí, no no, bo ta papia klarito i bo ta duna mi mes gana di yama. A bo ta bo ta obligá mi yama. Meskos ku Randy ki tambe ta ta hasi un bon trabou oti. Ante gai ato Eddie tambe. Ante gai ta kon e Marvin. gai ablief? Marvin Martina. Marva Martina tambe ta hasi un bon propaganda oti. Awel mi ta gaña bo nan ta kompañá e E e noticianan di deporte cu bo ta bini cune, nan ta haci un bon trabou. Pero locual cu bo a trece delante no tocante stadion, anto mi ke bisa tambe no cu e deputado cu ta Bonerianonan a traha e stadion y por bisa Bonerianonan hinca nan scout e bounan pa traha e stadion. Anto e stadion no, deputado, e ta center di e ocho ekiponan. Anto ami no sa dikon te aina mi no por mi sa dikon nan a afgekeur'e. Si acaso ku ta pa e dak Bo bo por hasi un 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 peticion na na e pueblo boneriano nan ta coopera mesun cos cu nan a coopera cu ATC. Masha facil si cu ta dak ta malo pasobra ami ta ta esai so mi ta pensa cu ta malo. Hasta e pueblo por e mes por hacié, paso Boneiru stima futbol y awor aki tambe pa motibu, ami sigur mi ta pensa ta pa motibu de dak, mi ke bay yama bisa to ku ta motibu de dak, bo por pidi un kontratista hasi koy den dos siman, tres siman e ta hacié. Un ta problema. Kuantu sèn ku e por sali? 500 mil dòler? Òf mas tantu? Anto kos ta mi a ripará ku wak no no be bringa kontra algu ku ta bon tampoko, un kos ku ta bon. Mi a ripará ku mas containers a subi riba e tereno. Ami ta puntra dikon. Dikon mas ke mi a ta demostrá ku ta mi ta ta mi tin e poder. Ta bèrdat, pueblo sa ku la duna bo e poder, pero no mal usá di dje si. Ok. Nos ke mira un kambio. Nos ke mira un de weganan internashonal na Boneiru. I e stadion ta bon smitá pa tur e ocho ekiponan i tambe e Rincon tambe. Ok. Masha danki. Danki, Ibi. Bon. Asina no Ibi tambe trese su parti komentario riba e parti di e loke ku diputado James Kroon a papia over di nos deporte di diferente dje terenonan i aktividatnan ku nan tin planiá pa futuro. Ma biniendo bek shownan mañan atrobe nos ke kòrda bo ku Boneiru ta enfrentá e selekshon di Aruba den kategoria di U 17. E wega ta programá pa kuminsá shetor i djasabra ku dia 23 nan ta bolbe hunga shetor djanochi e di dos wega Boneiru kontra Aruba. Esaki ta un wega nos bisa amistoso inter internashonal òf interinsular i nashonal kaminda nan ta den preparashon pa nan tambe bai hunga den e torneo di CFU di Concacaf ku tin ku kuminsá muy pronto tambe pa nos selekshon di U 17. I siguiendo bek tambe nos ta mira nos haña e lista di e top scorernan di FFB. Mientras tanto nos tin un yamada kòrtiku, ya nos ta pasa riba e último informashonnan ku nos tin pa nos oyentenan. Yamada bo ta den Sí, aire. e yamada kòrtiku ta Eddie. Eddie, Eddie, kon ta bai? Bo ta papia ku asuntu di bo taba bisa kuenta ku nan ta limpiando yerba einan. Si ku mi a komprondé di otro un instansia òf un otro emisora, si ku mi a komprondé ku ta bai tin un evenemento ai riba nan, ta evenemento ta un evenemento grandi, si ta ai nan nan ke hasiel riba e plenchi dilanti stadion, mi ta kere ku nan lo mester ruim op tur e kosnan ku tin ai nan pa e evenemento ku mi ta. Pero averiguá e kos siendo pa nos sa, mi a tende algu ku ta bai den e direkshon. Danki. Ok, bon, laga nos spera ku ta lo ta un gran kos ku nan ta limpi'é pa un evento grandi ku ta bai tuma lugá i por ta nos a kustumá di mira e tipo di eventosnan aki den futuro kaba riba e tereno di parkeerplaats di stadion ke men tur hende por maginá nan mes kisas ki tipo di evento lo ta bin pa nos hóbennan ku lo bai tuma lugá riba e tereno esei. Nos ta bai investigá tawata ki sorte di evento lo bai tin riba e parkeerplaats i mi ta spera ku despues di eventonan ei tambe lo ta un bon momento pa keda mantené e parkeerplaats pa sea evento i tambe parkeerplaats pa stadion i pone den un kondishon kaminda nos por hasi uso di dje di parkeerplaats. So den kaya no tin kaminda di parkeer outo. Bo a ripará esei, Feliciano? No tin kaminda di parker outo, anto mester un parkerplas i stadion su parkerplas ta ideal pa hendenan por parker i nan anto baka na bai den kaya. Pasobra hopi bia ora ku tin eventonan grandi ta tuma lugá den kaya, hendenan sa usa parkerplas di aeropuerto pa par di aeropuerto awor di stadion pa asina nan por kana bai den kaya. Ke menti, shownan? E oportunidatnan, e chènsnan ta na kaminda, laga nos hasi bon uso di nan. Pasando bèk mirando ku ora ta bai nos tin e top scorer pa loke ta trata FFB di e kampeonato ku a kabi terminá, e kampeonato regular, kaminda pa esunnan ku ta interesá pa sa ken tende nan ken ka gol ku ta riba e tabla di goleador. Den e campeonato ta Christopher Isenia ta para na prome lugar cu 13 gol riba su nomber, sigui pa e hungador di Vitesse, Christopher ta di Vespo, bo tin e hungador di Vitesse cu ta Johan, Johan Martinez Palacio cu tin 11 gol riba su nomber, sigui pa Real Rincon Arton Cecilia cu 8 gol riba su nomber, despues bo ta haya na posicion 4 Bo tin. Jurek Saint-Paul, un kantidat di hungador ku tin sinku gol. Bo tin Jurek Saint-Paul ku sinku gol, bo tin Jonathan Libiana di Flamingo, tur dos ta di Flamingo, nan tur dos tin sinku gol. Bo tin Jamison Piar di Vespo tambe ku sinku gol. Bo tin Gloriendrick Anthony di ekipo di ATC ku sinku gol. Di parti di Young Boys bo tin Briglemsley Martha Tambe tin sinku gol riba su nomber y di parti di Estrella bo tin D'Angelo Damascus cu tambe tin sinku gol riba su nomber. Esey ta e top scorersnan pa loke ta trata e campeonato di FFB. Nos a haya tambe e schema pa loke ta trata buelta di seis y tambe Copa FFB. Nos tin riba pantaya di Nos plataformanan di Bos di Boneiru bo ta mira e topscorernan tambe, bo ta mira potret di e hungador Christopher Papa Isenia. Brome ta broma pasobra den kuminsamentu di kampeonato e ta por a e ta por a haña e gol. E no ta por haña e gol, ta den ultimo weganan el a sa unda e gol tabata keda ku el a sali den dos wega praktikamente bira golgeader. Esei ta e loke nos por a duna bo di parti di e weganan pa buelta di seis i tambe Kopa FFB. Nan ta programá pa kuminsá djaluna, no sa ta djaluna? No, djabièrnè, dia diesdos di ougùstùs. Buelta di seis ta ranka sali kaminda e promé partido ta bai entre ekipo di Vitesse i Uruguay. Eigenlijk e promé partido mester tabata ta entre Real Rincon i Atletico Flamingo, pero debí ku tin e weganan di di Kopa Dia di Boneiru tambe ku ta tuma lugá i Real Rincon ta kabe un wega di Kopa Dia di Boneiru anto despues bira tin ku un e wega di Kaye seis tambe muchu riba pegá riba otro i a bin e kambio ei ku Vitesse ta sali kontra Uruguay i despues e di dos partido ku ta dia dieskuater di ougùstùs bo ta haña Atletico Flamingo kontra Real Rincon. Esei ta ekipo Atletico Flamingo di Max Sumter i bo tin e ora bira dia dieshete. Bo ta haña un wega ku ta bálido pa Kopa FFB ku ta bai entre ekipo di Young Boys enfrentando ekipo di Arriba Peru, ekipo di Renny Winklaar. I despues bo tin Estrellas ku ta hunga dia E djabièrnè dia diesnuebe di ougùstùs Estrella ta enfrentá ekipo di Vespo. Esei ta e weganan ku nos ta segun e programanan ta sigui bai, e dianan ta yegando nos ta sigui bisa tur hende ta kua ta e weganan ku ta bai tin i naturalmente Bos di Boneiru ta ei klabá manera kustumber pa trese bo e narashonnan ku ta sona te den bo kurason ku ta tembla. Pasobra nos ta e radio kaminda nos no ta broma ku nos ta number uno, nos no ta number dos, nos no ta number tres. Studio, kiko nos ta? Nos mes. Nos ta nos mes, kaminda e bos ta zona den futbòl. Nos ta yegando na parti final di nos programa djawe di deporte, sperando ku e informashonnan a kai na tur hende su enkargo i agrado. I mañan, segun mi Marvin ta e mañan atrobe pa trese bo deporte i nos ta keda te aki, asina ki nos ta switch over pasa pa e portugues, take over portugues. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket cerca Long Chun Chang Zeng e Chines Sing Seng, anterior pariba, anterior pabou.